Ini ada apa sih rame-rame nih, ha? Ge, kayak kiye, Pak Ustadz. Pak Ustadz kan tau ngomong, jere perlu saksi. Nggo nyakseni Pak Sabar kiye lagi maksiat karo Fatimah. Lah kiye wong papat matane mencelodot ya. Saksine ya. Ih, weruh dewek lagi basah-basahan. Kurang apa jajal? Pak Sabar kan orang kaya. Iya. Dia dermawan di sini. Iya. Jadi jangan diusir. Fatime udah terlanjur hamil, kawinin aja sama Pak Sabar. Nah. Gimana? Setuju? Bener-bener setuju. Gini ya, Pak Sabar. Dengar-dengar kabar sini, Fatime tuh udah mana ya? Maksud aye, si Fatime ini perutnya udah, aduh jadi bingung gua ngomongnya nih. Iya, soal perut Fatime kan? Heeh. Fatime tuh udah cerita semua. Jadi bener, Pop Fatime udah... Muntah-muntah maksudnya? Babe. Apa itu anak? Pak Sabar, ayah permisi pulang dulu. Terima kasih ya. Assalamualaikum. Wah, ini sih pada marah-marah semua. Emang gua salah apa? Kenapa sih? Kok gua tiap hari kena apes melulu? Hah, berarti bener apa yang dibilang Pak Ustadz. Setiap kali kita ngerjain entong, pasti kita ketiban apes. Terutama si bos provokatornya. Apa lu bilang? Hah? Nih. Enggak, maksudnya kita berempat gitu. Iya. Bos, masa sih kita mesti minta maaf sama si Entong? Gengsi, Bos, gengsi. Nah, Bos, ayah ada usul. Gimana kalau kita nyuruh si Entong buat fitnah kita kayak kemarin? Kan impas. Jadi kita kagak perlu lagi minta maaf sama dia. Hehe, bener juga ya. Otak lo encer juga ternyata. Iya. Supaya kita bisa dapet duit kayak si Entong kan? Iya. Ya udah deh. Ayo kita cari si Entong. Iya. Mat, lu kagak salah nih. Nyuruh Entong nendang bola ke bengkel yang kau ngirin. Ntar kalau gapuranya hancur lagi, yang benerin nama gantiin siapa? Hei, tenang aja, Tong. Jangan takut. Ntar gua yang nanggung semuanya. Biar kong nirin marah-marah juga. Gua yang nanggung, tenang aja. Bener ya? Bener ya? Iya. Deh. Hei! Mamat! Entong! Sini lo! Ayo, cepetan lu, lama. Lo ini apa-apaan sih? Kagak ada kapok-kapoknya. Tong. Ini bola lo yang nendang kan? Yang nendang bola ini si Mamat, bukan Entong. Mat. Bener, ini bola lo yang nendang? Iya, Kong. Kita berempat. Sekarang lo berempat tinggal pilih. Lo mau ganti rugi tuh gapura atau lo kerjain atuh malam ini. Gue yang nggak mau tahu. Besok tuh gapura udah kelar, udah beres. Iya, udah deh, kita kerjain itu gapura. Tenang aja, besok udah selesai. Bagus. Min, bawa tuh anak-anak ke bengkel, Min. Cebong, ayo cepetan. Ayo. Cepetan. Cepat. Ayo. Itu Mamat kok doanya aneh-aneh aja ya? Udah, Tong, biarin aja. Emang maunya kayak gitu. Iya kali. Ya udah, Tong, main lagi yuk. Yuk. Gue suruh beresin gapura, pada ngilang. Kemana lo? Ayang-ayangan aja lo, udah kayak anak laron. Bang Samin, kita tuh manusia. Kudu makan, minum, mandi, ganti baju, ame berdoa supaya kerjanya lancar. Udah. Itu urusan lo pade, ya. Gue pengen lo ngeberesin gapura ini malam ini juga. Tenang aja, Kong. Pokoknya besok udah selesai deh. Tong Geret, jangan belagu lo. Satu malam, gue yang pakarnya juga mau biang jin 3 hari. Remes banget sih mulutnya. Gue dibilang jin. Maksud saya minta izin gitu, Mbak. Udah. Pokoknya tahu beres aja deh besok pagi ya. Iya. Kalau kagak kelar, lo tahu sendiri ya. Gue remes. Lo jagain anak-anak ya. Awas kabur lagi. Gua sih udah kayak anak kambing. Kalau bukan bapak gua, gih, aja lo. Ngapa lagi lo? Masuk sono. Malam ini kita tangkap basah Pak Sabar. Dia lagi berbuat maksiat sama janda 3 bulan. Iya. Aduh. Pada sujud. Emang lu pikir musola apa? Nyungsrut. Pak Sabar ketangkep basah kan? Berbuat maksiat sama janda 3 bulan nih. Ngaku. Enak aja, lu semua nih pada ngaco. Gua di sini nih cuma ngobrol, nggak ada berbuat maksiat. Enak aja lu. Pret. Ih, wis ketangkep basah lu ya, tesih gedebus bae. Ge, Pak Sabar. Pokoknya mulai detik kiye, Pak Sabar kudu minggat sekang kamu kiye karena maksiat, ya. Ya. Pergi ah, daripada gua ketahuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ada apa sih rame-rame nih, ha? Ge, kayak kiye Pak Ustadz. Pak Ustadz kan tau ngomong, jere perlu saksi. Nggo nyakseni Pak Sabar kiye lagi maksiat karo Fatimah. Lah kiye wong papat matane mencelodot ya. Saksine ya. Ih, weruh dewek lagi basah-basahan. Kurang apa jajal? Pak Sabar kan orang kaya. Iya. Dia dermawan di sini. Iya. Jadi jangan diusir. Fatime udah terlanjur hamil, kawinin aja sama Pak Sabar. Nah, gimana? Benar-benar setuju. Diam dulu dong nih, gimana sih kepada makin ribut aja. Gimana Pak Sabar? Kalau emang gua disuruh kawin, malam ini juga gua kawinin kok. Dulu ada temen ya main kawin. Ya udah kalau gitu nih ya, buat mastiin si Fatimah hamil apa enggak, kita bawa aja ke klinik 24 jam, kita periksa dia. Kita periksa urinnya positif apa negatif. Kalau misalkan dia hamil, kita kawinin besok pagi. Pak Sabar, ikut saya. Ayo, yuk. Ayo Fatimah. Ya, Tong. Yeah. Kalau jadi jande tuh jangan suka kegatelan. Kagak boleh lihat lelaki ganteng main di sosor aja. Lu mau bikin rusak banget dunia. Pok, lagian siapa sih yang berbuat maksiat? Apa sih ini pada ribut-ribut aja? Ini tuh di klinik. Ribut nggak ada habisnya. Kita tunggu nih hasilnya. Kan belum tahu. Ah. Hei. Nah, Ibu Fatimah. Iya, ayah. Nah, yang pengalaman yang baca duluan. Nah, bener pan gue bilang. Si Fatme bunting, no. Astagfirullahaladzim. Apaan sih ini? Ye, nih Pak Ustadz, sentripnya 2. Ayah hamil. Kagak mungkin. Kagak mungkin. Fatimah. Aduh, mana dia? No, setripnya 2, setripnya no. Astagfirullahaladzim. Positif jadi? Itu positif. Positif. Yes! Ustadz, ayo dikawinin ya. Yeah. Orang telat bandel begini nih. Tidak, buset. Anak laron disuruh kerja dia tidur di sini. Benar-benar sungguh terlalu. Awas lo ya. Awas. Ya. Di sini dia makan. Bangun. Iya. Ini biar aja gua juga bangun.